Jæja, Hanna-Maka, innilega til hamingju með að vera valinn í landsliðið. Takk kærlega fyrir. Þetta kom þér kannski ekkert á óvart, þetta var stefnan, var það ekki? Jú, þetta er búið að stefna núna í smá tíma. Þú varst svona að spara borð líka í veturinn sem við tókum eftir. Já, ég er svona búin að vera að reyna að stíla inn á það að hann sé bara sumarið sé tíminn sem að hann tapar og ákvað að spara hann aðeins í vetur. Það var greinilega skila sér að þið eru búin að eiga ekkert smá frábært tímabil núna. Já, heldur betur. Ég held að það hef verið bara mjög skynsamlegt. Hvernig finnst þið að nú ertu að fara með hann út og þetta hlýtur að vera aðeins erfitt? Þetta verður rosalega erfitt að skilja hann eftir og það verður mjög tómlegt í hesthúsinu án hans. En þetta er bara eitthvað sem maður þarf að taka sénsinn á ef maður ætlar að eiga séns á heimsmeistaratitli og við tökum bara sénsinn á því. Þú ert svona stjarnan í liðinu og kannski svona mestar vonir til ykkar sem par. Hvernig finnst þér, finnurðu fyrir ykkur pressu? Já og nei, ég bara auðvitað setjum að bara pressa á sig sjálfur líka. Og hérna, en bara maður það bara halda áfram og halda hestinum ferskum og í góðum gír og sjálfur sér og þá er bara allir möguleikar opnir held ég.